Ena ye kasa ye chin praye de ato kwan anu obonefo ebotra eche no wo ahoma ye di boom ene ade a ye de ye obonefo botra sa praye na ye chim ato ne kwan anu a eche no ebi ti se beyie tumi ye na nkrofo ka bebre bi ye no kre ebi ye no kre wo pesa wo che beyie a ye wo praye a ye de akra fom ama enu ankasa hinya de ye twa so ayi titi wo de atwi fom apra ma aye tia na wo pa homa tuntum na wo pa homa kokko na wo pa homa fita na wo anwene ne se mesa na de ma kwa babie media na ekwa de paga guy madofo me hu se mu tie me nka ache ene de mage madwa ene mo amu ne me maame de nature servant ne ba betwetwe nkomo na me kai mo se mo subscribe mo like na mo share na mo comment so wo questions bi wo ho a comment section ho eye wodia ba me akwa aba man no aba wani pia papa bi me can say your friend is a prayer. Okay. Prayer. Once a prayer, dear bia, if you're prayer na making, a dear bia, beer used to be. Okay. Now said these days, you know, ye and no free ho, need to plastic one. Now, me person who say, so fear prayer na ya bear, you know, mystery be or one. A you would say continue use to, and I say, I will say if we are brabo, need to plastic one. But I said, and I have phone. Anakua won se praye efia bim ebisu fienku bim ebisu be aye no na eye na praye ankasa no tete na yesi e wodem praye wo ho ene e wo abonten e praye wo ho ti se ehwe mystery behind praye a ye hwe kakra bi a ye de pra musuo praye won se obi ya de o se fa musuo ko ye pra wachi ye prawachi na oyonkwa akofa praye se ye praye a ejina hokra na ye de abede na ye na ode apra o se ye de prawachi na ode prawachi na ode ko musu ewo mu no ena enye ba bia brono bia na etimi de praye akọ mami mpacho se mi tie ni ya enye brono bia na de praye ko ho pasa abe ye den a praye wo so next sa abro no abentimi fifi wo so abe fifi wo ho se ko fa ye ba ye de bia asem ne fi ba ye de mentimi nchirem esan se eyobi ekrom amane ne amane ye wo krobi ti se kukrantumi kukrantumi praye tiete ye de prafomu ye mfa mpra ho wow ye mfa nwura kurunu besinne adisa wetwa apeno sadia ye kan se twa bre no na waboro ano na wabone ko na ode akra eno na wo kurum ho enso tra the less kukrantumi the next time ye tafo entesa ode ntina kukrantumi kuro no de ye fa praye sini empra fi ewo mystery na meka se praye ankasa on its own ye wa praye ye bone po de kire ewia e kan tam to so de ya de ene wa praye ye koto a na ye chim e de ato ho de ya de ni nyina ye honhum asem ene wa praye asem a ye ka se oyi ba ko peto ho a na obumu a ebu uka bo muso a emu enti ye chim praye de to a wo de kire ye boto se na e kire soro so a wo de kire na se obi etebro no bi mu ana obi tifie bi mu na ojiji nipa che na otu a ntimo se abusuafo no de praye esi akra wachi kose acha se utwa wani ba fi ho a enye etwa wasu no etwa wasu saa so na kro bi mu si etwa obi asu nka ntete na ya de praye na pra wachi nti praye pra musuo efrefie praye esu ba kono no ena ye kasa ye chin praye de ato kwan anu obonefo ebotra eche no wo ahoma ye di boom ene ade a ye de ye obonefo botra sa praye na ye chim ato ne kwan anu a eche no ebi ti se beyie tumi ya na nkrofo ka bebre bi ye no kre ebi ye no kre ko pesa o che beyie a ye wo praye a ye de apra fom
ama eno ankasa ehinya de yetwa so ayi titi wodi atwi foma prama ayetia na wapa homa tuntum na wapa homa kokko na wapa homa fita na wanwene ne semesa na de abomupo na praye na ankasa wotwe baako na wabuka mu mienu e de ahye ponim na wasini po na nipa suspect ni so ye before the tone kwan ano a kopia praye ne beche no. Wow. So suspect say nipa ne ye before the tone kwan ano a opia praye ne beche no se magnet no. Sanso na se okasa o hwehwe tumi afiri wiemu na de ma nkyere de ma ye botto de kyere ewiemu no ebi se ye de tinsuo ti se nsuo mu na ebeto gidigidi ye de te eye no kore ana anya no kore mmedie mehudie honhom from de mehu se ye de sa praye ne ye eye ye de commande apranda tumi. Okay, se de ye na de on sure ti me kyere na wankohunu yi a kan ebebo aha ti praye tumi kakra metimi a kyere ebi no am ye dase sire ye radide ohu say etoda se ne na enkrofo yi su bi utimi ko hu obi video bi osan praye no obeso hu se hu boni wo de ma oboto na wo de si ho beba no na aka oba na aka to fom a e kire se hu boni wo dan mu basa wo ba na sa da so si ho a e kire se hu boni ebia emma dan mu e no kure ebi se me ma ye bida dan me de me ye na me te ho hwe etwa ne ho me tu na no atofom na surprise ho me ye na me so okay me dundum fine ni na ana me chimpa ntam di si what den if you want to go to besi ne e wana na fiti okay coincidentally na betimi asi surprise na nkasa onye na adwen so obeye de awoso bibi a obi kire bia no e won sama ye ka to so ansa na yaye okay what you say se obi bitimi be kire sa hwehwe ye fancy ye dem ensesa hwehwe kire ye kwa ye sa teachings no a pathway and a mass spirit be room but at this century ye be ye den edaso e wo so enti se obi kire se o de prayer botto na odi si wo de na be sa hwehwe sa ho e bi kra honhom ne kra prayer na odi tu ana me bebi sawi abawa ti e bia na honhom no prayer na kra ne friendly ade a odidi agro nti obe bo prayer na to twene na wadwe ya se honhom bi wo woti hai owo honhom aba ho ban wati ase ti se obi ka se break honhom a edi wachi a sa honhom na aba ho ban no omma bad spirit bi amehaw ti se wo break di a oba ho ban na se bad spirit na ogina akire a ono wonya access to life no na wo break no se na wo break honhom na woni ade a wo ya wo break ni nyina wati na se wo ma ho kwan mo sa enti wo se etoda ye kire honhom ade a ye kire ni suo na obi a waye serious se opese o practice no otu hu anamo ye bia online because you will be a copy and paste. Okay, copy and paste oni adomo no oni gift no o tie se obi ka say na no so dibirika be den abeye bia to but niema we nyina di tumi e na eye Mati abawa they okay Mati asepa because me kai say one of your videos be a treaty topics 1 or 2 be the same thing I'm going to be so chemu ka the same thing. No, I was like hey when you see and free say no omobeya ma anokwasama ye hu ma me kire no ne kan be ye den ti prayer for serious prayer semu ye di to me na ye so to fie ho nche ba ko we chemaye what a compound house na uye fie wura na time nipa bi metena fie ho na wasomdwe na one particular tenant bi baaye waso we nkwa didie bi mu a
prayer na odi apra na ye tetwa no ahoma tuntum fa bom su to na atesa yera mu twa na eji gburugburu aboto sei na bo odin aka se nipa bi a wote fie ha waye na adwene se wo mame ene tenant aka ya enya asomdwie no me saman na de masa tumi na de apra o prayer no eto asifo na de asi fie ne finfin na de akotena ho na hwe wow sania yetu ahonhom fifie prayer ka ho bi ti o wa na de ne sika bro se o de nanim beyi nanim se fa misika ma me ntu biom a se sika we enum ye ni me papa na ka na se o ko han dan na da na fie already usika ka hu se next month obasa abaje enti wo ba ya na de ya ma no otu ya sa prayer na de apra na chi eno anu no ye busuo ni nti ye de prayer pra busuo ni echi na obi beka se wo ka se mo na wo ka se obaye bi so se bi de prayer ni tu omo no omo niema omo ye bia no esese enso nya de kro okay so obi ka se o de prayer e de tu a se ye ho movies mu bebre Harry Potter na se fo no kre aye de esi eno mo ka kire ye ebi so de menkenson se na ye abe menkenson nyune no te se fan no na omo de aya de bisa se nipa na tena so eye honhom no nete so enye nipa bi bisa se na we nipa ba ye da tena so nti yentwa eno so why abawa obi eni obu obo a be ye mu bebre obeda sore na ebi da no kwan no nti ase uye nipa na oda sore na prayer a wonim ho hwe da kwan ya no e montra ebi obi pese odi be ye nim guase to so wow unye baifu but oyi be ye nim guase e de ahyew kwati ase so okasa oyi be ye nim guase e de ahyew pe obekwa akoya ade agu prayer ne so ono no na ye baifu no obakoya ade agu prayer ne so no de abetwere kwan ya no tu sore na hu prayer ni boso enfa nsanka odon saka pade ne beto obeka wonu nsem de wonim gina beka ha abeka se ukura na mahama efiri so no omayetu obeka ansam a me na kum Yesu wona kum Yesu wati ase na wagu wani mase want men say physically nti wodi afa spiritual way a wodi be say so bi o sorry a otwa na ni prayer bi na da ba bi no odi miriko obi kwanya no prayer kora mfa em na ka me ba be bisa wo no ensre matches sa na man kitingiti we ensre edi nya nipa good enti enkantete no ni enim prayer standing broom ya ye gina ho ye de prayer dem what is standing broom proud dem a onye hwe what you say fa menken so no apa ye friend prayer e proud dem once a while fa bi proud dem fa ye won pass na nya adwuma because abegina ho ma atumi abegina ho ma anyinche abegina ho ma yedie abegina ho ma niema bebre enti physically no yehu sa abedua na si ho enye nyina framabo a ebu abedua framabo ojanna so ti oye onipa kra mpo sa oti asese oye bibini a wo ho no wato prayer nkasa abedua abe prayer bi no wachi na de akwato pass abawa asa ogbo ebra mitirim oba ba phone ti me dawo dem da oye be ma na ebi dawo pass a oye ba ifu a ne be ye na ade oja tu fie ena mema ade etime break spiritual marriage ba ko ye sa ode prayer obechim de ato pass e wo dey say was we ya na to ti ba da ho forever o hwa na say a dry do an say e da ho ti dry na we ya to ho na afa foforo kala ahoma de bebom doesn't really matter de be kan akoma say kan say edua bi abena na te na fabom na kasa gu prayer na so say bi amme tumi bi ya na me da na ma chechire wa bo prayer mu oba na nya last day unsi fie ha bi na ya to prayer enti dia wo be kan no ni be ye ho o kan gu prayer so tumi ekure prayer no na de atom pass because me nipa bi ni mi din komo no waka se wo oda no so dai boni ena ne spiritual father say on chim prayer from turning pass
Oh, okay. Do come so ready. Real. You see. Wow. One Sunday so a drone a warrior time. Oh, nya warrior. Yeah, you sunny. We drew baby. Now what's sunny? As I said, I was all born near maybe Paul or Brabham say, one penal. See, you drew baby. Now what's sunny mukakra. Okay. About what we say. Mene bia me so mu netifi mene me nkuma afo netifi yin na e wo fili su prayer baako ana prayer mienu obi atimi fa do pe wo se me aka se me to me personal prayer okay na me nka se oh prayer me diwe pra me dem diwe pra belum me fa busua de na so isan se enya ebusua baako ntino obi atimi fa prayer gina ho modo unity ebusua ku baako motifie baako. Most times na busu efi no be kono prayer no kwa no ye pra na aboa no de akoto baabi nti edru apredu so no ye ni aseseru ani bibia eye okay na adenti na mpanifo se ye mfa prayer ento awie na wo je prayer to awie mu a ahohye tonkwala so birim tonkwala so wonte ne mpani nsem ntida ye mfa prayer ye de platform ye mfa nto awie mo de to awie mu a wo kwa na otije oban arafo ehweme ya munim abakwasam ni masem we se ye mfa prayer ye de platform ye nchim fa nto awiem e na prayer ye de platform uchimu a na esi ho se panyi bia ko hu na yem hye no na wo to ho because e fra pra na what you see se de na me kire wo no se panyi bia wonim bu obeba no na prayer wa chimni sei na e kire so no de esi ho wabiem no de si opani fi abonte ba na obehun sisi ho pani yem be hye no na ka be bato fo ti ni bia ti ase wo be frɛ bi sasa hwan na ye sa akwala pa na waka to kan pagya firi ho on fa na nsanka e bia na ebusuo on pe musuo won so so wo apagya firi ho na chimfa kwato nwunum ye mfa prayer kra nto awia so prayer ye de pra ye mfa nto awia so bibini no kra wo mu ni se broni ono kra de ne de ebre ye no ohun oyi abaifo prayer no oyi local one oyi foreign one oyi plastic oyi abaifo prayer bia ye dua de eno mu yi ade so do ha no oyi apa enti ono no kura prayer a ode kogu ba bi ye ho eye kama enti wo bibini a wonim de no na ye prayer ye de bu apata ase ade e chene apredu so ano akofa awia se fie ye fia no akofa prayer oni bibia ade ba akoku enti prayer ti se ade a ye som udi nini e pra ofie wie a na nso adini uchim ne kama na de ato ho enti prayer de e ho asem kakra e betimi aka na bi ne medase enti what should say nipa bia no wo ho a e bi ti se prayer ensre bi ebusia fi a wako bi bia de bia ante na eto nso wo mu a tobi wako bi ho okosha obi e bia mokọ ye e hwa ye fi mfiti pe ko nkofa ni prayer so de kopra ati ase e na wontumi nyesu edem prayer mprabo wente me bi debi edem ye be bia woda abonten jonso niam nkrofo tietie mu tesuo ni ade enti entwi abonten fi emfa nkowde enti na tetefo mpo na omunim cement na omukwa omuden na omu fast empabo nraden enti niam wa nyina akire ahotie ti prayer eyi nipa ati nipa ho na asan apra bone ya den efi apra no me ni efi efifi enti wo pra wo dem de egu abonten a na de wo dem prayer no wechima koto ho na abonten prayer na de apra to aso de ko ti sa prayer no yemfa efam de empra den ye de pra abonten yemfa empra den medase me na wase I'm sure and so ye ma me ahwe egu yeto pa o se etu ye ho foni hu se prayer no we say it's not a plastic ones ni bi but at the same time you to a local ones ni bi for spiritual purpose media ni akwa de pagaga insha me kroma ma me broza na meje so da foforo eleshia makra